Wow. Kayak kuna aing ke lelempangan ya anjing serikeun si beli bis dar. Ya ini kalau di kampung diserikan oleh si bebek. Yang penting kita lihat alam yang hijau, biarkan bebek bahagia, juga si beli bis dan juga gelap ngampar. Ya kita lihat ya ini di kampung di lembur lah, lihat-lihat perkebunan jagung hijau.